ديا القلب ودلو الطريق. ما لي سواك إذا ضاق بي ضيق. في كل نبض أقول إليك يا رب، يا رب، يا رب إليك. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalam ala rasoulillah. Chers frères et sœurs, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Apre lamor de peti Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, so papa, so dada, so mama, e la, le profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, se so tiatia Abu Talib ki pran so responsabilite. Apartir laz de 8 an, li al res kot so tiatia Abu Talib. Abu Talib, li, se enn gran dimoun, tre nob, sef de bann Quraysh, te respekte, tre respekte dan Quraysh. Me selman, le problem, Abu Talib ti ena boukou zanfan. Li pa ti fasil pou sibvenir a enn gran lafami so bezwin. Alor, le Muhammad sallallahu alayhi wa sallam retrouv li dan enn pozision kot li bizin donn enn koudme pou al travay. Li bizin koumans travay. E li koumans al swagn mouton, li vinn enn berze, li koumans al amenn bann mouton pou fer patiraz dan bann montagn, dan bann laplenn de Makka. E sa lepok la, se enn moman tre inportan dan listwar, malgre nou kapav trouv enn ti zanfan, enn ti garson de 8 an, 9 an, 10 an pou al travay dan dezer, pou amenn bann kabri, pou al swagn kabri. Me se te enn etap inportan dan formasion nou profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam antan ke lider. Parski, kouma mo dir zot, enn lider, kan enn dimoun vinn enn lider azordi, sirtou enn vre lider, hein, pa bann fos, fos lider ki nou ena azordi, enn vre lider ki vreman a ker lintere dimoun, ki vreman a ker lasosiete, sa se bann lider ki pas dan boukou bann difikilte avan, ki pas dan boukou problem pou avan zot vinn laba. Parski bizin form zot pou kapav konpran, pou kapav gagn konpreansion de bann dimoun. E sa ki Allah subhanahu wa ta'ala fer, li fer so profet vinn enn berze, sallallahu alayhi wa sallam. E dayer, le profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li dir sa avek enn sertenn fierte apre, avek enn sertenn fierte apre, li dir, pena enn profet ki'nn vini, exsepte ki Allah inn fer li vinn enn berze. Parski okip bann mouton, vinn enn gid pou bann mouton, li ti inportan dan formasion enn dimoun pou li vinn enn profet, pou li vinn enn lider, pou li kapav gid bann dimoun. E anmemtan, le profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li pe al dan dezer, li pe amenn bann mouton fer patiraz, li gagn lokazion konekte avek natir, li gagn lokazion fer refleksion lor liniver, lor lesiel, lor later, so grander. Parski enn berze, li retrouv li fas a lanatir. Li retrouv li fas, on dirait, enn natir crude, enn natir ni ki paret devan li. E sa fors li a la refleksion. Fors li pou demande, me kisannla ki'nn kre tousala? Kisannla ki'nn aranz tousala? Kot tousala sorti? Fors li pou poz sa bann kestion la. Alor sa, sete formasion ki Allah subhanahu wa ta'ala inn donn so profet. E li inportan nou osi, antan ke paran azordi, si nou anvi nou bann zanfan vinn bann lider de demin, li inportan ki nou pa donn nou zanfan tou kitsoz, tou fasilite. Parfwa, enn tipe difikilte inportan nou donn nou bann zanfan. Fer li fer bann spor kot ena difikilte ladan. Pa les li abandone. Si nou trouve li pe fer enn zafer, kouma li koumans gagn enn tigit difikilte, li koumans rekile, ankouraz li, kontigne, manz ek bann difikilte la, sirmont bann difikilte la. Parski azordi, enn kitsoz ki pe detrir nou bann zanfan azordi, se zanfan gagn tro boukou fasilite. Zot pe vinn pares, nou zanfan pa anvi fer nanye, slack, letarzik, pa anvi fer nanye. Gagn tou zafer fasil, nek asize zwe game lakaz. Zot pa anvi mem, ena bann zanfan mem pa anvi sorti, zot res zot lasam, dan zot ti lemond pou zot azordi. Fer nou bann zanfan sorti, fer zot mont montagn, fer zot al lao, get kreasion Allah. Fer zot mont, ena bann zoli montagn kouma montagn Pous dan Moris. Fer zot mont sa bann montagn la, zot pou trouv tou lil Moris kouma zoli. Al fer zot, amenn zot kot bann kaskad, amenn zot kot bann larivier, bann lamer. Fer zot fer bann refleksion lor grander Allah subhanahu wa ta'ala. Sa pou form lapanse de nou zanfan. Sa pou fer nou zanfan konpran nou bizin ena enn kreater ki'nn kre otan kitsoz zoli. Parski ena boukou bann zanfan azordi, bann frer ek bann ser, pe tom dan lateism. Pe fini vinn ate, 13 an, 14 an, zot inn aret krwar dan Bondie. E zot tro res andan, zot tro res ferme, lespri la pe ferme. Ouver lespri nou zanfan atraver sa. Fer formasion nou zanfan, parey kouma Allah finn fer formasion so profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. E enn deziem evennman ki arive dan sa period ki le profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ansam avek so tchatcha la, se evennman Hilful Fudul. Nou pou kontign lor la semenn prosenn, inshallah. Jazakumullah khair. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.